Mālō ʻetau toe lava ki he ʻaho ni, tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻi heʻene meesi, tau aʻusia ai e ʻaho foʻou ko eni. Pea ʻoku ou fakakaukau pē ke u hiki, ke u lekooti ʻetau lēsoni hono fitu, e lēsoni fakaʻosi. Koeʻuhi ke mou ngāngāue atu ai pē, ke ʻoua te tau toe, ke mou ngāue atu ki ai, ke ʻoua te tau toe, ke te fakahoko e lēsoni ko eni ʻi he Tuʻapulelulu, ka tau tokanga pē ki he Kalisi, pea mo e lēsoni fakapālangi ʻo e lēsoni ko eni. ʻA ia ko e ʻiuniti 10, lēsoni fakaʻosi eni e Kosipeli Maʻake, vahe 16, veesi 19 ki he 20. Tuku pē ke u fai ha lotu, mo pea tau toki kamata. ʻEiki, mau fakamālō, koeʻuhi ko hoʻo meesi, toloi mai homau ngaahi houa, homau ngaahi ʻaho, he houa ko eni ʻe ʻOtua. Talamai koeʻuhi ko hoʻo anga mokomoko, pehē ke ʻi ai ha fakatomala ʻiate kimautolu. Fakamālō ko e faingamālie ʻo e ʻaho ni, ke mau sio ai ʻOtua, fanongo ai ki hoʻo folofola ʻia Maʻake vahe 16, veesi 19 mo e 20, pea mau kole ʻOtua ke ke ʻomi ha ʻatamai tala pea mo e laumālie vaivai kiate koe ʻOtua. Mau ki hoʻo folofola he palōmesi mai ʻAfiona, ʻoku ʻi ai ʻa e mafai ke fakamoʻui homau ngaahi laumālie. ʻEiki, hifo ho Laumālie ʻo tataki kimautolu he ʻaho ni, ʻi he huafa ʻo Kalaisi Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e ʻiuniti 10, lēsoni hono fitu, Kosipeli ʻa Maʻake, vahe 16, veesi 19 ki he 20. Pea ko e kaveinga ʻo e ʻaho ni, kaveinga ʻo e uike fakaʻosi, ko e talanoa ʻo e ʻohake ʻo Sīsū ki he langi, ʻo ne ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, mo ngāue fakataha mo e kau ako, ʻi heʻene poupou ʻa e folofola ʻaki ʻa e ngaahi fakaʻilonga ʻi heʻenau malangaʻaki ʻa e Kosipeli, kae ʻoua ke ne toe hāʻele mai. Ko Maʻake 16:19 ki he 20 ia, ko e fehuʻi ke tali ʻi he lēsoni ko eni, ko e hā e ngaahi meʻa lalahi ʻoku hoko ʻi hono ʻohake ʻo Sīsū, ʻo ne ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, pule mei ai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, kae ʻoua ke ne toe hāʻele mai. Ko e konga ua pē ʻa e lēsoni ʻaho ni, pea ko e ʻuluaki, ko e ʻohake ʻo Sīsū ki he langi, ʻo ne ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, ʻo pule ki he meʻa kotoa ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Maʻake 16 veesi 19. Pea ko eni, hili ʻa e folofola ʻe he ʻEiki kiate kinautolu, naʻe ʻohake ia ki he langi, ʻo ne ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, kuo ʻosi lea pē ʻa Sīsū ki heʻene kau ako, ʻo kau ki ha ʻaho te ne mavahe meiate kinautolu, ʻia Maʻake 17, Maʻake 14 kātaki. Maʻake 14, veesi 7. He ko e meʻa ki he masiva te mou feangai ai pē mo kinautolu. Pea ka mou ka loto ke fai ha ʻofa ki ai, pea faingofua. Ka ʻikai te mou feangai ai pē mo au. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻI he Kosipeli ʻa Sione ʻoku tala mahino ai pē ʻe Sīsū ʻa e pau ke ʻohake ia ki he langi. ʻO Sione vahe 6 veesi 62 ʻoku pehē, Huanoa ʻo ka mou ka siofia ʻa e Fānautama ʻa Tangata, ʻoku ne ʻalu hake ki he potu naʻa ne ʻi ai muʻa. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻIkai ko ia pē, naʻe siofia tonu foki ʻe he kau ako ʻa hono ʻohake ʻo Sīsū ʻi langi, ʻia Ngāue vahe 1 veesi 9, pea naʻa nau malanga ʻa ʻene nofo mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ʻia Ngāue vahe 2 veesi 33 ki he 35. Ngāue vahe 1 veesi 9, pea ʻi heʻene folofola pehē, lolotonga ʻenau siofia ia, naʻe ʻave ia ki ʻolunga, pea naʻe kilala hake ia ʻe ha ʻao fakapuli meiate kinautolu. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ngāue vahe 2, 33 ki he 35, ʻaua, pea ʻi hono hākeakiʻi leva ʻe he Māfimafi ʻo e ʻOtua, ʻo ne maʻu foki mei he Tamai ʻa e talaʻofa ko e Laumālie Māʻoniʻoni, naʻa ne lilingi mai ʻa e meʻa ni, ʻa ia ʻoku mou sio mo fanongo ki ai. He talaʻehai ne ʻalu hake ʻa Tēvita ki he langi, kae ʻumaʻā ʻOku ne lau ʻe ia, Ne folofola ʻe he ʻEiki ki hoku ʻEiki, Nofo koe ʻi hoku toʻomataʻu, kae ʻoua ke u ngaohi ho ngaahi fili ko ho tuʻunga vaʻe. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko e ʻafio ʻa Sīsū mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ʻoku mahino ko e fakamoʻoni pe ko e fakaʻilonga ia ʻa hono foaki kia Sīsū ʻa e mafai mo e pule ki he meʻa kotoa pē. Ko hono fakanofo eni ʻo Sīsū ke tuʻi ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e meʻa kotoa pē ʻi langi pea mo māmani. He ko e fakakakato eni ʻo e palōfisai ʻa Tēvita ʻia Saame 110, kātaki ʻoku ʻikai ke tau lau vahe ʻa Saame, ko Saame 110, veesi ʻuluaki ʻoku pehē, Folofola ʻa Sihova ki hoku ʻEiki, Nofo koe ʻi hoku toʻomataʻu, kae ʻoua ke u ʻai ho fili fua pē ʻe hoko ko ho tuʻunga vaʻe. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Pea ʻikai ko ia pē, ʻoku tala mai ʻe Paula ʻia ʻEfesō vahe ʻuluaki veesi 20 ki he 21, ʻa e pule ʻa Sīsū mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai ʻaki e ngaahi lea ko eni. ʻOku pehē, ʻA ia naʻa ne fai ʻia Kalaisi, ʻene fokotuʻu ia mei he pekia, mo ne fakanofo ia mei hono toʻomataʻu ʻi he ngaahi feituʻu ʻo langi, ʻo māʻolunga ʻi he faʻahinga pule kotoa pē, mo e maʻu tuʻunga, mo e maʻu mālohi, mo e tuʻunga ʻeiki, ʻio, ʻi he hingoa kotoa pē ʻoku hingoa ʻaki e tuʻu ko eni, pea ʻikai ngata ai, ka ʻi he tuʻu foki ka hoko mai. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko e ʻohake ʻo Sīsū ʻo ne ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, ko hono fakanofo ia ʻo Sīsū ko e tuʻi mo e pule ki he meʻa kotoa pē ʻi langi mo māmani. Pea ʻoku pule, pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ia ko e tuʻunga vaʻe ʻo Sīsū. Pea ʻoku ʻafio ia ʻi he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Ka ko e fehuʻi maʻa kitautolu ʻo kau ki hono fakanofo ʻo Sīsū ko e pule ki he meʻa kotoa pē mei he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua ʻoku pehē ni. ʻOku pule nai ʻa Sīsū ʻi hoʻo moʻui, mo ʻeku moʻui? Ko e fehuʻi eni ʻoku mahuʻinga ke tau ʻeke maʻu pē kiate kitautolu. Pea mo poleʻi ʻaki e moʻui hotau ngaahi kāingalotu. He ʻoku faingataʻa ʻaupito ki he kakai angahala ʻo hangē ko kitautolu ke tau tuku ʻetau moʻui ke pule ʻa Sīsū, ke ʻeiki ʻa Sīsū ʻi heʻetau moʻui. He ʻoku tau loto pē kitautolu ke tau pule ki heʻetau ngaahi ngāue ʻoku fai, ʻikai ke tau loto ke pule mai ha taha ki he taimi, ki he anga ʻetau fakamoleki hotau taimi, ʻikai ke tau loto ke pule mai ha taha ki heʻetau palani ʻoku fai ki heʻetau moʻui, ʻetau ngaahi fokotuʻutuʻu ʻetau moʻui. ʻA ia ʻoku faingataʻa ke tau tukuange ke pule ʻa Sīsū ki heʻetau moʻui. He koeʻuhi, ko ʻetau tukuange ko ē ke pule ʻa Sīsū ki heʻetau moʻui, ko ʻetau tukuange ia e mafai ki he meʻa ʻoku tau loto ki ai. ʻOku tala mai ʻe Sēmisi vahe 4, veesi 13 ki he 14. Meʻa mai eni ʻa kimoutolu ʻoku lau ʻo pehē, ko e ʻaho ni, pe ko e ʻapongipongi, te mau fononga ki he kolo ko ē, pea mau nofo ai ʻo taʻu kātoa, pea te mau fai fakatau ai ʻo ngaohi paʻanga. ʻO ngaohi paʻanga. ʻOsi ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻa e meʻa ʻo e ʻapongipongi, pe ko e hā tū hoʻomou moʻui. Ko e mao pē kimoutolu, ʻa ia ʻoku hā fuoloasiʻi, pea toki mole foki. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko Sīsū ia ʻoku pule ki heʻetau moʻui. Mai ko ʻetau moʻui ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe kitautolu e meʻa ʻe hoko ʻapongipongi. Neongo ʻoku tau pule ʻo tau pehē, tau ō ki hē he ʻaho ni, tau ō ki hē ʻapongipongi, tau fononga ki he kolo ko ē, pea tau nofo ai, tau kakato, tau fai fakatau ai mo ngaohi paʻanga, neongo ʻoku tau fai tuʻutuʻuni ki heʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ke tau loto ke pule mai ha taha ki heʻetau moʻui. Tala mai, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo e ʻapongipongi. Hā tū ʻetau moʻui, ko e mao pē kitautolu. ʻA ia ʻoku hā fuoloasiʻi pē, pea toki mole foki. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tonu ke tau fai, ko ʻetau kole ki he ʻOtua. Ko e hā hoʻo finangalo ki heʻemau ngāue ʻoku fai? Ko e hā hoʻo finangalo ki he anga ʻemau ngāueʻaki e paʻanga ʻoku ke ʻomi kiate kimautolu? Ko e hā hoʻo finangalo ki he ngāueʻaki e taimi ʻoku ke ʻomi kiate kimautolu? Ko e hā hoʻo finangalo ki he palani pea mo ʻemau ngaahi fokotuʻutuʻu ki heʻemau moʻui? Ko e hā hoʻo finangalo ki heʻemau ako ʻoku fai? Ko e hā hoʻo finangalo ki he fokotuʻutuʻu, ki he koloa ʻoku mau maʻu? ʻA ia ko e meʻa ʻoku taau ke tau fai. He koeʻuhi ko Sīsū ia ʻoku ʻi he toʻomataʻu ʻo e Tamai ʻo pule ki he meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ke tau pule kitautolu ki ha meʻa. He ko ʻetau moʻui ʻa kitautolu ia, talamai, ko e mao pē kitautolu. ʻOku tau hā fuoloa siʻi pē, pea tau mole foki. ʻIkai ko e pē ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tau loto ke pule mai ʻa Sīsū ki heʻetau moʻui, ko e fakakaukau telia naʻe fekau ʻe Sīsū ke liʻaki e meʻa ʻoku tau pīkitai mo ʻofa ki ai ʻetau moʻui. Hangē ko ia ko ʻene fekau ʻia Maʻake vahe 8 veesi 34 ki he 35. Pea ne ui ange ʻa e kakai fakataha mo ʻene kau ako, ne pehē kiate kinautolu, Ka ai ha taha ʻoku ne fie muimui mai ʻi hoku lahi, ke ne mātuʻaki hangē ha mateaki, pea ke ne fua hono kolosi, pea ke ne hoko ko hoku lahi. He ko ia te ne fai ke fakahaofi ʻene moʻui, ko ʻene tuku ia ke mole. Ka ko ia te ne tuku ke mole ʻene moʻui koeʻuhi ko au mo e kosipeli, ko ʻene fakahaofi ia. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Taimi lahi ʻoku tau ilifia kitautolu ke tukuange ke pule ʻa Kalaisi ʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ke tau loto ke liʻaki e ngaahi meʻa ʻoku ʻofa ai ʻetau moʻui, e ngaahi meʻa ʻoku pīkitai ki ai ʻetau moʻui, e moʻui fiemālie, e moʻui ke tuʻumālie, mo e ngaahi moʻui pē ko e maʻu ko e ongoongo, mo e ngaahi meʻa pē. Ka ʻoku mahino pē mei Maʻake vahe 8 veesi 34 ki he 35. Ko e fekau ʻa Sīsū, ko ʻene fekau ko ē ke tukuange ʻetau moʻui maʻana. ʻOku lelei lahi hake ia ʻi he ngaahi meʻa ʻoku tau pīkitai ki ai. ʻI he ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke tau loto ke tukuange ke pule ʻa Sīsū ʻi heʻetau moʻui. ʻA ia ka fekau leva ʻe Sīsū kitautolu ke liʻaki ʻetau moʻui maʻana. Tau fakatokangaʻi ange, ko ʻene fekau ko ē kitautolu ke fai e meʻa ko ia. ʻOku lelei lahi hake ia ʻi he meʻa ʻoku lolotonga piki ki ai ʻetau moʻui. E meʻa ʻoku lolotonga ʻofa ki ai ʻetau moʻui. He koeʻuhi ʻoku talamai, kapau ʻoku tau feinga ke fakahaofi ʻetau moʻui, ko ʻetau tuku ia ʻetau moʻui. Kapau ʻoku tau nofo ʻi he fiemālie ʻetau moʻui, kapau ʻoku tau nofo ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau ʻofa ki ai, e meʻa ʻoku tau ʻaitoli ʻaki e māmani ko eni, ko ʻetau tukuange ʻetau moʻui. Pe ko ʻetau tuku ʻetau moʻui ke mole. Ka ko kinautolu ʻoku tuku ke mole ʻenau moʻui koeʻuhi ko Sīsū mo ʻene kosipeli, ʻoku talamai, ko ʻetau fakahaofi ia ʻetau moʻui. Ko e meʻa foki ʻe taha ʻoku faingataʻa ke tau tukuange ai ʻetau moʻui ke pule, ke puleʻi mo ʻEiki ʻa Sīsū ʻetau moʻui. He koeʻuhi ʻoku tau fiemaʻu pē kitautolu ʻa e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke tau fiemaʻu ke ʻEiki ʻa Sīsū ʻi heʻetau moʻui. Hangē ko eni, tau fiemaʻu e fakamolemole angahala, tau fiemaʻu ʻa hēvani, tau fiemaʻu e moʻui taʻengata, tau fiemaʻu e fakatonuhia, maʻu ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi Sīsū. Ka ʻoku ʻikai ke tau loto kitautolu ke ʻEiki ʻa Sīsū ʻi heʻetau moʻui. ʻOku talamai ʻe Sīsū ʻia Mātiu vahe 7 veesi 21, ʻOku ʻikai ko ia pē ʻoku ne lau mai, ʻEiki, ʻEiki, te ne hū ki he puleʻanga ʻo hēvani, ka ko ia ʻoku ne fai ʻa e finangalo ʻo ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko kinautolu ʻoku ʻEiki ʻa Sīsū heʻenau moʻui, ko kinautolu ia ʻoku talangofua ki he Tamai. Kinautolu ia ʻoku nau tukuange ʻenau moʻui, ka nau muimui ki he fekau ʻa e ʻOtua. Kinautolu ia ʻoku tukuange e meʻa ʻoku nau ʻofa ai, pīkitai ai ʻenau moʻui, ka nau tukuange e talangofua ki he ʻOtua. ʻA ia ko e tui ʻoku moʻoni, ʻa e tui ʻoku talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ko ia pē, ka ʻoku taau mo kitautolu ke tau fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai ko ha meʻa, ko e tukuange ko ē ke pule ʻa e ʻEiki heʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke fai tuʻo taha pē. Meʻa eni ke tau fai maʻu pē, mo toutou fai ʻi heʻetau moʻui, he ʻaho kotoa pē, ʻa e talangofua ki hotau ʻEiki. ʻIkai ko ia pē, ko e ʻuhinga ʻe taha e ʻafio ʻa Sīsū mei he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻuhinga ia ki he kakato mo e feʻunga ʻa ʻene feilaulau he kolosi ke fai hotau fakamoʻui. ʻI he Fuakava Motuʻa ʻoku tala mai ai, naʻe tuʻu hokohoko pē ʻa e kau taulaʻeiki heʻenau ʻoatu e ngaahi feilaulau tatau ai. Ka ko e ngaahi feilaulau ʻoku ʻikai ke ne lava ʻi ha taimi ke ʻave ʻaupito ʻa e angahala. ʻA ia, naʻe tuʻu hokohoko pē ʻa e kau taulaʻeiki, naʻe ʻikai ke nau nofo hifo. Naʻa nau tuʻu he taimi kotoa pē ʻo fai e ngaahi feilaulau tatau ai pē, ngaahi feilaulau ʻoku ʻikai ke ne lava ʻi ha taimi ke ʻave ʻaupito ʻetau ngaahi angahala. Vakai ki he lau ʻa Hepelū vahe 10 veesi 11 ki he 12. Pea ʻilonga ha taulaʻeiki ʻoku ne tuʻu ʻo hokohoko ʻaho pē ʻe fai ʻene ngāue, ʻio, ʻe ʻatu tā tuʻo lahi ʻa e ngaahi feilaulau tatau ai pē. ʻA ia ko e ngaahi feilaulau ʻe ʻikai siʻi lava ʻi ha taimi ke ʻave ʻaupito ʻa e angahala. Ka ko e tokotaha ni, hili ʻene ʻatu koeʻuhi ko e angahala, ko e angahala, ha foʻi feilaulau tofu pē taha ʻo taʻengata, naʻa ne nofo hifo mei he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Vakai, tā ko e feilaulau ʻa Sīsū naʻe tā tuʻo taha pē, he ʻoku kakato, pea feʻunga ke ʻave ʻaupito ʻetau ngaahi angahala. Pea ne ʻafio leva, pea ne nofo hifo leva ʻi he toʻomataʻu ʻo e Tamai. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ha feilaulau. Pea ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke tānaki atu ʻetau ngaahi ngāue, ʻi he ngāue lelei naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he kolosi. ʻE tala mai he kuo nofo hifo ia ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e Tamai, kuo kakato ʻene ngāue, kuo lava ʻene ngāue, pea tā tuʻo taha pē ʻene ngāue naʻe fai. ʻIkai ko ia pē, ka ko e ʻafio ʻa Sīsū ʻi he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ʻoku tala mai, ʻoku ne hūfekina ai kitautolu he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Vakai kia Loma vahe 34, ʻo kātaki, Loma vahe 8 veesi 34, ʻoku pehē, ko hai ʻa e fakahala ia, ʻa Kalaisi koā, ʻa ia naʻa ne pekia maʻatautolu, kae ʻumaʻā ʻene toetuʻu, ʻa ia ʻoku ne ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, ʻa ia foki ʻoku ne hūfekina kitautolu? Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻi he ʻafio ʻa Sīsū he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ʻo e ʻOtua, ko ʻene meʻa ʻoku fai maʻa kitautolu, ko ʻene hūfekina kitautolu. Ko ia hotau taulaʻeiki lahi ʻoku ne fai hotau taukapo ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ne fakafofonga kitautolu ʻaki ʻene hūfekina kitautolu ki he ʻOtua. Ko e meʻa ʻe taha, fekauʻaki pea mo e ʻafio ʻa Sīsū ʻi he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, ʻoku taau ai mo kitautolu ke hū ʻetau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo langi. ʻEtau falala, ko ʻene feilaulau tā tuʻo taha, pea ʻoku ne hūfekina kitautolu ki he Tamai, mo tau taukapo, mo fai hotau fakafofonga ki he ʻao ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke ngata ai, tala mai, ʻoku taau mo kitautolu ke hū leva ʻetau tokanga, hū ʻetau ngaahi meʻa ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻi langi, ʻoku ʻikai ko e ngaahi meʻa ʻi he māmani ko eni. ʻA ia, ʻia Kolose vahe 3, veesi ʻuluaki ki he 2, ʻasi ai e ngaahi lea ko eni. Pea kapau leva naʻe kaungā fokotuʻu kimoutolu mo Kalaisi, pea mou ngāue ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ʻa e potu ʻoku ʻi ai ʻa Kalaisi, ʻene ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, ke hū homou tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ʻo ʻikai ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻi māmani. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻIo, ʻa ia ʻoku taau mo kitautolu ke hū ʻetau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. He koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ia, ko e feituʻu ia ʻoku ʻafio ai ʻa Sīsū ʻi he toʻomataʻu ʻo e Tamai. ʻOua ʻe kei nofo ʻetau tokanga ʻi he ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni, ʻi he ngaahi meʻa ʻoku kai he ʻeane, ʻi he ngaahi meʻa ʻoku meʻa, ʻi he ngaahi meʻa ʻoku popo, ʻi he ngaahi meʻa ʻoku lava ke haʻu e kaihaʻa, ʻene kaihaʻasi. ʻOku taau mo kitautolu ke nofo ʻetau tokanga ʻi he ngaahi meʻa ʻo hēvani. ʻIkai ko ia pē, taau mo kitautolu ke tau ʻunuʻunu mālohi atu taloni ʻo e ʻOtua, taloni ʻo kelesi, tau maʻu meesi mei ai, tau taʻimālie ai ha kelesi ʻe tokoni mai ʻiate kitautolu. Hangē ko ia, lau ʻia Hepelū vahe 4 veesi 16, ko ia, tau ʻunuʻunu atu mālohi ai ki he taloni ʻo kelesi, tau maʻu meesi, tau taʻimālie ha kelesi ke tokoni mai kiate kitautolu. Taau ai mo kitautolu ke tau hūfia, ke tau ʻunuʻunu mālohi atu ʻi he lotu, koeʻuhi tau ʻilo, tau maʻu ai kelesi ʻa e ʻOtua, pea mei hono taloni, pea ke tau maʻu meesi mei ai, ke tau taʻimālie ai, ʻa e kelesi ke tokoni mai kiate kitautolu. Ko e konga leva hono ua, tala mai, naʻa nau ʻalu atu, ʻa ia ko e konga hono ua, naʻa nau ʻalu atu ʻo malanga holo, pea ngāue ʻa Sīsū mo kinautolu, ʻo ne poupou ʻa e folofola ʻaki ʻa e ngaahi fakaʻilonga mālohi. Ngāue 16 veesi 20 ia. Pea ko kinautolu naʻa nau ʻalu atu ʻo malanga holo. Pea ngāue fakataha mo kinautolu ʻe he ʻEiki, ʻo ne poupou ʻa e folofola ʻaki ʻa e ngaahi fakaʻilonga naʻe hoko ai. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Neongo kuo ʻosi ʻafio ʻa Sīsū ʻi he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, ʻoku ne kei ngāue ai pē mo kitautolu ke malanga ʻaki ʻene folofola. Pea ʻoku ne poupou ʻa e folofola, ʻene folofola ʻaki ʻa e ngaahi fakaʻilonga. Tala mai, naʻe ngāue fakataha ʻa Sīsū mo kinautolu ʻi heʻenau malanga holo. ʻI he fekau lahi ko ia ʻia Mātiu vahe 28 veesi 20, ʻoku palōmesi ʻa Sīsū ki heʻene kau ako ʻo pehē, pea ko eni, ʻoku ou ʻiate kimoutolu ʻe au ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ngata pē ʻa e ngāue ʻa Sīsū hili hono ʻohake ia ki he langi. ʻOku tala mai ʻoku hokohoko atu ʻene ngāue ʻi he siasi mo kitautolu. He ʻoku ne ʻiate kitautolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko ia, ʻi he ʻalu atu e kau ako ʻo malanga ʻaki e kosipeli, naʻa nau ō fakataha mo Sīsū. He naʻe fakaivia kinautolu ʻe Sīsū ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni. He ko e kaungā ngāue kinautolu ʻa e ʻOtua. ʻO hangē ko e lau ʻa Paula ʻi 1 Kolinitō vahe 3 veesi 9. He ko e ongo kaungā ngāue kimaua mo e ʻOtua. Ko kimoutolu ko e ngoueʻanga ʻa e ʻOtua, e fale ʻo e ʻOtua ʻoku langi. E folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko ia ʻi heʻetau malanga ʻaki ʻa e kosipeli, ʻoku ngāue mai ai ʻa Sīsū ʻi he ivi mālohi, ʻi heʻene folofola ʻo hangē ko ia ʻoku tala mai ʻia Hepelū vahe 4 veesi 12. Pehē, he ko e folofola ʻa e ʻOtua ko e koto moʻui mo e koto mālohi. Pea māsila ange ʻi ha heletā fakatoumata fua pē, ʻo ne ʻasi atu ʻo maioioʻi ʻa e loto mo e laumālie, ʻio, hono ngaahi hokonga mo e uho, pea ʻoku ne vavangaʻi ʻa e ngaahi holi mo e fakakaukau ʻo e loto. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻOku ʻi ai ʻa e mālohi ʻi heʻetau malanga koeʻuhi ko e kosipeli ʻa e ʻOtua ko e koto moʻui mo e koto mālohi. ʻA ia ʻoku ngāue mai e ʻOtua ia heʻene kosipeli, pea ʻoku ne hanga ʻo poupou ʻene folofola ʻaki ʻa e ngaahi fakaʻilonga mālohi. ʻIa Ngāue vahe 1 veesi 8, tala mai, palōmesi mai ʻa Sīsū, te tau maʻu mālohi ʻo ka hifo mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kitautolu, pea te tau hoko ko ʻene kau fakamoʻoni ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻAi ke lau ʻa Ngāue vahe 1 veesi 8. Ka te mou maʻu pē ha mālohi ʻo ka hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu, pea te mou hoko ko ʻeku kau fakamoʻoni ʻo ʻikai ʻi Selusalema pē, ka ʻi Siutea kātoa mo Samēlia, ʻio ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mei he taloni ʻo Sīsū, he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Ne fekau mai e Laumālie Māʻoniʻoni, ne lilingi mai e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu. Ke tau maʻu ivi ai, ke tau malanga ʻaki ʻene kosipeli ki he kakai kotoa pē. Ke tau malanga ʻaki ʻene kosipeli. He koeʻuhi ko e kosipeli ʻo Kalaisi ʻoku ʻi ai ʻa e mālohi. E Laumālie Māʻoniʻoni ia ʻoku ngāue mai he kosipeli, ʻi he kosipeli ʻo Kalaisi heʻetau malanga. ʻIkai ko ia pē, ʻoku tala mai ʻia Luke vahe 24 veesi 45. Ko Sīsū ia ʻoku ne tatala e loto ʻo e tangata. Ke tau ʻilo e ʻuhinga ʻo e Tohi Tapu. Vakai ki he lau ʻa Luke vahe 24, veesi 45. Pea ne toki tatala honau loto ke nau ʻilo hono ʻuhinga ʻo e Tohi Tapu. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻAfio ʻa Sīsū mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, poupou ki heʻene folofola, ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻikai ngata ai, ko ia ia ʻoku ne hanga ʻo tatala e loto ʻo e tangata. Koeʻuhi ke ne ʻilo e ʻuhinga ʻo e Tohi Tapu. Vakai ki he fuʻu ivi ʻo e ʻOtua, ʻi heʻetau malangaʻaki e kosipeli ki he kakai kotoa pē. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko e ngaahi lea eni ʻa ha tangata, ko e folofola tonu eni ʻa e ʻOtua. Hangē ko ia ko e lau, ʻa e fakamatala ia Ngāue vahe 2 veesi 33, pea mo ʻUluaki Tesalonaika vahe 2 veesi 13. ʻA ia, ʻi hono hākeakiʻi leva ʻe he Māfimafi ʻo e ʻOtua, mo ne maʻu foki mei he Tamai, talaʻofa ko e Laumālie Māʻoniʻoni, naʻa ne lilingi mai ʻa e meʻa ni, ʻa ia ʻoku mou sio mo fanongo ki ai, ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻUluaki Tesalonaika vahe 2 veesi 13, ko ia, ko kimoutolu foki ʻoku mau fai taʻetuku ʻemau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Koeʻuhi ʻi hoʻomou tali ʻa e folofola ongo telinga, ʻa ia naʻe fakafofonga ʻiate kimoutolu. Ka ko e meʻa ʻa e ʻOtua, fakafetaʻi naʻe ʻikai ko e lea ʻa e tangata naʻa mau maʻu, ka ko e folofola ʻa e ʻOtua, he ko ia mātē pē, pea ko e meʻa foki ʻoku ngāngāue ʻiate kimoutolu ʻoku tui. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio, ko e ngāue fakalangi mai eni ʻa Sīsū kiate kitautolu, ʻi heʻetau malangaʻaki e kosipeli. ʻOku ʻikai ko ha ngāue eni ʻa ha tangata pē. Ko e lea ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ngāue mai ai ʻa Sīsū ʻi heʻene folofola. ʻI heʻene pehē leva, ʻoku taau mo kitautolu kau faifekau ke tau falala ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tau falala ʻoku ngāue pē ʻa e ʻOtua ʻi heʻene folofola, fai hono liliu e kakai, fai hono liliu ʻetau moʻui. Sīsū ia ʻoku ne poupou ki heʻene folofola ʻaki e ngaahi fakaʻilonga. ʻIo, teuteu ʻetau ngaahi malanga ʻaki hotau lelei taha, ke tau ʻilo, ke tau mahino, ke tau manatu maʻu, ke tau falala ko Sīsū ia ʻoku ne poupou ki heʻene folofola. Ko Sīsū ia ʻoku ne tatala e loto ʻo e tangata. Ko Sīsū ia ʻoku lea mai ʻi heʻene folofola. Koeʻuhi ke liliu ai e moʻui ʻenautolu ʻoku fanongo ki heʻene folofola. ʻOku tatau ke tau falala, ʻoku te tau loto siʻi, pehē he ʻikai ke lava ʻetau ngaahi malanga liliu ha tangata. ʻIkai. ʻE lava noa pē ʻetau ngaahi malanga ʻe he folofola ʻa e ʻOtua, he koeʻuhi ʻoku ngāue mai ʻa Sīsū ia ʻi heʻene folofola. ʻOku fakatupu loto siʻi maʻu pē kiate kitautolu. ʻIkai ke tau mamata ki ha fua e kosipeli ʻi he moʻui hotau ngaahi kāingalotu. ʻOku ʻi ai pē kakai ia ʻoku tau tuʻafanga pē, tau sio tautolu he ʻaho kotoa pē, tau tuʻafanga pē folofola ʻenau moʻui, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tau ki loto ia e folofola ʻa e ʻOtua ke fakamoʻui kinautolu. Pea ʻoku tau manavasiʻi, naʻa nau mālōlō, ʻoku teʻeki ke nau maʻu e moʻui taʻengata, teʻeki ke ngāue mai e ʻOtua, fai honau fakamoʻui, nau ngaahi laumālie. Ka naʻa mo eni, ʻoku taau pē ke tau falala ʻi he mafai e folofola ʻa e ʻOtua, ke ne fakamoʻui e laumālie ʻetau ngaahi kāingalotu. ʻIkai ngata ai ke tau lotua ʻetau kakai, ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafua ʻene kosipeli ʻi heʻenau moʻui. Neongo ʻikai ke tau mamata ki he fakaʻilonga ʻoku moʻui e folofola ʻi hotau kāingalotu, tau falala ʻoku ngāue pē ʻa e ʻEiki ʻi heʻene folofola ke fakamoʻui kinautolu. ʻE ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku tau sio, ʻoku tau vakai ʻoku liliu ʻenau moʻui, ʻoku fua e kosipeli ʻi heʻenau moʻui. Tau fakafetaʻi ai mo tau fakamālō ʻi he ʻOtua, he koeʻuhi ko e fakaʻilonga ia ʻa e fuʻu mafai pea mo e fuʻu ivi ʻo e kosipeli ʻo Kalaisi, ke ne liliu ʻenau moʻui, fai honau fakamoʻui. Pea ʻoku taau ke tau loto lahi ai, taau ke ne hanga ʻo teke kitautolu ke tau fiefia he kosipeli, hono malangaʻi e kosipeli, taau ke ne hanga ʻo ʻomi ʻa e loto māʻulalo ʻia kitautolu, ke tau ʻilo, tā ko e fuʻu ivi ʻa e ʻOtua ʻoku ngāue ke fai, mo fakamoʻui hono kakai, mo liliu kinautolu, mo foaki kiate kinautolu ha moʻui foʻou, ʻenau laka ai he ʻaho kotoa pē. Ē, ko e folofola ia ʻa e ʻOtua, pea ko e kosipeli ʻo Kalaisi, ʻoku ʻikai ke totonu ke tau poʻi hono malangaʻi. Ngaahi ʻaho ni foki ko e kau faifekau tokolahi, nau feinga nautolu ia ke ʻai ha meʻa ʻoku foʻou. Ke tokua ʻoku foʻi e kakai ia, fanongo ki he meʻa tatau ai pē, ko e kosipeli ʻo Kalaisi, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea houhau e ʻOtua. Nau feinga nautolu ia ke liliu e ngaahi ko e kosipeli ʻo Kalaisi, ke toʻo e houhau ia ʻa e ʻOtua. Hangē ko ia ko e fakasōtoma. Nau tali ko e fakasōtoma he Uniting pea mo e ngaahi siasi ko ia. Ko e tokolahi e kau faifekau, nau feinga nautolu ke malanga ha meʻa foʻou toko. ʻA ia ko e taha e ngaahi meʻa foʻou nau malangaʻaki ko e nau toʻo nautolu e angahala pea mei he Tohi Tapu. Pehē tokua, ʻoku ʻikai ke houhau e ʻOtua ia ʻi heʻetau ngaahi angahala, ʻi heʻetau faikovi, ngaahi hia ʻoku tau moʻua ai. ʻIkai. ʻOku houhau e ʻOtua. Houhau, ʻafio ʻa Sīsū ia pea mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Ko ia ia e fakamaau mo e pule mo e ʻeiki ki he meʻa kotoa pē. Pea ʻoku houhau ia ʻi heʻetau fai e ngaahi angahala ʻetau moʻui. ʻOku houhau e ʻOtua ʻi he meʻa ko ē, ʻi he angahala. ʻA ia ʻoku taau mo kitautolu, ʻoua te tau feinga ke tau fakafoʻou e kosipeli. Ka tau nofo maʻu ʻi hono malangaʻi e ngaahi fakahinohino pē ʻoku tau maʻu pea mei he kosipeli. ʻOku tau falala, ʻoku ngāue mai ai e ʻOtua ia. Ngāue mai ʻaki hono fuʻu ivi, hono māfimafi. Fai e fakamoʻui, e faitoʻo e ngaahi laumālie. Pea ke ʻomi e ʻamanaki ʻo e moʻui taʻengata kiate kinautolu ʻoku tui mo falala e folofola ʻa e ʻOtua. Tui mo falala ki he ʻEiki ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui. Tui mo falala kuo kakato ʻene ngāue ʻi he kolosi ke fai hotau fakamoʻui. Tau falala ʻoku ne hūfekina kitautolu ki he Tamai he ʻaho kotoa pē. Pea ʻoku taau ai mo kitautolu ke tau tokanga ki he ngaahi meʻa fakalangi. Tau tokanga, ʻoua te tau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo e māmani ko ē. ʻEtau nofo ʻaki tali ʻi he ʻaho ʻe toe hāʻele mai ai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō ki he ʻAfiona ʻi he ongoongo lelei, e pule ʻa e ʻOtua, meʻa kotoa pē ʻi langi mo māmani. Taau ai mo kimautolu ʻe ʻOtua, ke mau malanga ki hoʻo kosipeli, he ʻoku ʻi ai e mafai pea mo e ivi ʻa e ʻOtua, ʻe fai fakamoʻui, koeʻuhi ke liliu e faʻahinga ʻo e tangata ke fakatomala mo tui kiate koe. Foki mei heʻene kovi, tau talangofua ki hoʻo ngaahi folofola. Laka ʻi ha moʻui ʻoku foʻou, kae ʻoua ke ke toe hāʻele mai. ʻOku kole e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻIo, mālō ʻaupito. Tuku atu pē faingamālie ke mou ngāue, te u seni atu eni he ʻaho ni. Tuku atu ke mou ngāue atu pē ki he, tuku atu pē ha kiʻi ha uike ʻe ua, ʻoku ou tui ʻoku tau mālōlō uike ʻe tolu. Atu pē ha kiʻi uike ʻe ua, moutolu ʻoku mou loto moutolu ke fakakakato mai ia ki muʻa he uike ni, pea ʻosi e uike ni. ʻIo, mou seni mai pē moutolu ki hoʻomou ngaahi ngāue kia au. Pea fakatauange pē ke ʻoatu ʻe he ʻOtua ha ivi pea mo ha poto ke fai ʻaki ʻetau ngāue, pea mo ʻoatu ha mālōlō lelei ki he ngaahi uike ko eni kuo tuku ke tau maʻu ha mālōlō. Pea, ʻio, ko e seni atu au eni ke mou fai ai pē hoʻomou ngāue, tali mai e fehuʻi ko eni, pea koeʻuhi ke tau tokanga taha pē ki he kalisi, pea toki fai pē au e kiʻi lēsoni fakapālangi, ki he kau ako fakapālangi he Tuʻapulelulu. Ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea fakatauange pē ki he ʻEiki ke tataki ʻetau ngaahi ngāue. Fakaivia kitautolu, ngaahi teu malanga ʻoku hanga mai, ʻoua te tau foʻi hono malanga ʻaki e kosipeli. He koeʻuhi, ngāue mai ʻa Sīsū, ʻa ia ʻoku pule ki he meʻa kotoa. Ngāue mai ia heʻetau malanga ʻaki e kosipeli. Fai hotau fakamoʻui, mo fakamoʻui ʻa kinautolu fanongo ki hono malanga ʻi he kosipeli. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu.